Tini July talni 31 salmario diborni dam 12 tamma jora Khumulwng IS Conference Hall nogo YTF bodolno twiwi kaisa kokchap panda songchajakha. O kokchap pandao salaijakha YTF ni wngwi bwskangni salo Tipra Motha bodolni kotor rally khwlaijaknai hwnwi. Tinini o kokchap pandao phai manjakha Tipra Mothani MLA borom gwnang Manav Debbarma, MLA Biswajit Koloi, EM Rajesh Tripura, EM Runel Debbarma, EM Suhel Debbarma, MDC no khobwi YTF ni tei kubuni adongrok. YTF chini Greater Tipraland ni sikla warriors rok, joto block ni, district ni, tei central ni adong rok bai, tei chini oro phaimani khe chini honorable MLA da Biswajit Koloi, da Philip Engineer da Mano, chini MLA Paul Manshu, honorable Patharlal Jamatia, tei chini honorable EM, chini borom gwnang Suhel Debbarma, tei borom gwnang Rajesh Tripura, tei hai kheno central ni adong rok, central ni active warriors rok, block ni, district ni joto phai se chini bwskangni je chobani bagwi bwskangni salrogo chini je movement kotor khe khaina thang tongo, o movement kotor ni bagwi no chwng oro meeting, urgent meeting achukha. Bwskangni salo chwng motorcycle rally eba bike rally khaijaknai. Bike rally ni sathe sathe tei kaisa kotor movement tongo, omo media ni bisingo chwng omo bai saklainai ba bubagrani thani no khwnanai. Kotor tini chwng omo bai media khe tongkha, phainai bwskangni bagwi chini Quarantine ni bisingo chengsa rijak, quarantine bolte chwng preparation nakha, tini 31st, 10 tarikh ni bisingo chengsa rijak sal. Bo thai thai rok wngjaknai abo. Thai thai omo list jama jakha oro, omo notice rwmai bai chini leader rok chwng bahai khe khaikhe salo, bahai discipline bagwi salo, ba post kotor khaikhe salo, joto ni simi list naknai. Khaini salo no video notice rwnai, press release rwnai, abono joto ni saimani. Tai bike rally ni sathe sathe tei kaisa kotor movement tongo, omo bubagra ni YTF no khainai. Chini YTF bai songchajak chini o panda tini IS Hall o. Belai fruitful chini discussion wngkha. Tei oro chini oro tini no je panda chair khaikha chini YTF ni president borom gwnang Runel. Tei oro phai manjak phai paikha chini kwcham YTF ni central committee ni joto executive rok, tei MLAs rok tongo, tei chini EMs rok tongo, MDCs rok tongo. Tini chini kaisa no nasikmung omo wngkha khe chini upcoming je YTF ni tamo tamo program wngnai. Oborokno chwng bahai khe bwskangni movement o teibo naithok khe twlangwi thwngnai. Omo chini tini discussion, tini no main discussion. Ar aboni bisingo chini ullekjoggo, koyekta chwng oro salaikha. Jeta bwskango kaisa chini YTF ni through twi organize khaijak je bike rally. Morok kotor kotor bike rally songchajaknai, karon tamni bagwi hinmale chini Greater Tipraland ni movement. Tabuk bo chini o Tipra Mothani bubagra netritwe. Baksa baksa borok sao Tipra Motha rok bo Greater Tipraland movement yakarwi rikha. Ajai Tipra Motha rok kuno dino Greater Tipraland ni je demand no chwng give up. Ang tini sana muchungo no press media ni bisingtwi. Baksa baksa borok rok tamni chini je opposition rok, je Tipra Motha tabuk kwrwi kha aro salai. Kintu Tipra Mothani loge no Tiprasa rok tongo. Obo kwtwi khe proman wngkha hwnmale je oro chini thangnai chini je Bidhan Sabha ni pore bo je bo movement rok khaikha. Yes, public chwng mai tongo. Tamni bagwi hwnmale chini bubagrani ekmatro tabuk je Tiprasa ni je kaisa masiha hisabwi phaiwi tongo ebong bono last kok chini sai tongo ebong norok khna khna norok nukna koyekdin swkang chwng chini interlocutor jeta A K Mishra bai bo chwng malai phaikha. Ar khub kaham fruitful discussion bo wngkha je chini nasikmung rok je chwng kwbangma din 70-72 bosor romwi jugwi bo sak bidal khlai tongmani, je chwng deprive khaijagwi tongmani, chwng ayang bini agogwi tongo, chwng chini bisi din nasikna nangla, motamoti chini agogwi tongo. Ar ta kaisa ni jobab bo tongnai je chwng tabuk bo kwbangma borok rok Tipraland, Tipra Motha rok compromise khai o rokni sai tongo. Ar omo rok omo sana muchungo Tipra Motha compromise khainai jat hwnkha hwnkhe chwng khna tini government power o thangmano, kintu Tipra Motha nasikmung government power o thangnani ya, Tiprasa ni main je chwng bui bai thwngjagwi tongmani hoite chwng oroni hoite chwng tamni bono chwng oroni hoite mwthangjakna nangnai obo chini movement tabuk choli tongo. Kwbangma thai rogo ba khe pod yakarlaimani nugwi tongo, aboni bagwi lukurok kha thwijak hwnwi. Tamni? Kwbangma abo tei lukurokno tamo kisa. Actually, abo to democracy o tong thangkhe kebo ni family problem wngwi mano. Borokni nini uansukma tei wngya wngwi mano. Ar oro chwng tei khe nukha, jeta mane ADC haphang phaimani yagulo kwbangma leader rok oino party ni bai shift wng phaikha, belai kaham kok. Kintu joto borokni nasikmung same ya, abo no. Ar baksa baksa borokni Tipra Motha o phaiwi vote bachawi MLA wngnani, montri wngnani, kintu a vision tongma borok. Aboni karone no ang uansugo baksa borok rok hoitoba leader ni phataro bo chwng subida manani nango chini borok kwrwi jaba. Borok a jaga rok kwbangma borok rokni ekta uansukmung rok a jaga rok sugui jeta chwng government khe sugui mano. A jaga rok borok thang kisim thang mano. But omo in the means obo ya je Tipra Motha ni yakarwi thangkha amtwi borok ya, amtwi ya borok. Chwng bisas tongo, borok haino tei chini loge phaiphinai, chini Greater Tipraland movement rok phaiphinai chwng bisas tongo.